Halo, assalamualaikum bosku. Ketemu lagi dengan Ardian Way. Hari ini saya ada di Samarinda, tepatnya di Muara Pantuan. Ini trip kedua kalinya saya kesini. Trip kemarin ya ada gelombang, jadi agak susah. Mungkin ini agak teduh ya. Semoga aja. Saya bersama Angler Samarinda, ada Pak Kadarsa dan Pak Ari yang punyanya channel Faktua Fishing ya. Mudahan hari ini ada cintanya karena kita hari ini mau mancing di Rumpon rencana. Mudahan hari ini sesuai dengan apa yang diharapkan. Oke, bagaimana kelanjutannya? Ditunggu aja videonya bosku. Oke bosku, kita sudah nyampe spot pertama. Kita akan coba. Di belakang saya ada Ari, di depan sana ada Pak Darsa sudah coba casting. Kita langsung nih bos, umpan udang hidup. Kita coba dulu ya, mudah-mudahan ada cintanya. Bismillahirrahmanirrahim. Beda laut ke belakang. Aduh. Oh iya, nyampe aja ya. Nah, pas aja. Langsung panjur dulu. Restoran. Satu juga mereka kehidupan. Akri. Banyak jadi di bawah. Kena lagi ya. Masih hidup di situ di bawah. Iya. Begini sampai 2 ton banyak juga. Mata bidiknya menyentak di mata deh. Bidik bidiknya menyentak ya.
Alah, coba lihat yang ada di kepala, di mata. Di kepala. Mak, besar besinya. Aduh, dikuyak bos. Pindah spot bos. Lah, apa Rik? Bengong. Bengong. Oh, tidak boleh bengong sini. Hancur. Panjangnya. Oh, campur tongkel bos. Tanda-tanda. Coba ya. Ya, layar mau dipancing. Taruh, adikannya Pak, adikannya Pak, adikannya. Kencengin itunya, truknya. Truk yang kencangin. Wah, tambah jadi telilitnya punya aku. Ya terus ya Pak. Ya gulung aja terus ya gulung ya. Ya. Awas kipas. Belum aku baikin lagi jauh tadi. Lepas kah? Masih. Ya terus ya. Gak apa-apa, terus saya gulung ya. Itu area ini. Bisa saya gulung terus. Menekan dia. Terlilit juga yang PE itu. Ajar Pak. Bisa tidur. Gak usah tidur ntar. Area pancingnya. Sibuk. Ya. Banyak pancing yang terlilit. Benerin. Ya, dah. Ini. Asem, aku sibuk aja. Pancing udah tahu sudah yang jadi ya. Gancu. Oh, tanda bos. Wah, lepas ya. Lepas. Oh, banyak kamar di pancing, Ri. Potong aja sudah, Pak. Punya aku ini potong juga ini sudah. Awas pancing banyak terlilit lagi.
belakang harus tarik lagi. Ya. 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 Astaga. Ya. Ya, barangnya. Ya, jauh-jauh. Kasih ya. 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 Ya, kasih ya. Nggak usah diserok ya, angkat aja. Ya. Ya. Awas dibawanya ke perahu. Aduh. Aduh, dolirnya. Lepas. Apanya dulu? Enggak apa? Kembali dia. Ya. Ya, keluar perahu, keluar perahu, keluar perahu. Jangan dalam perahu. Ya. Nah, kalau itu aman tuh. Jangan dalam perahu. Ya. Menderik, Bos. Agak gerangan. Ya. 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 Udah naik, Bos. Udah naik, Kang? Oh, ini dah. Nah, iya tangkap sudah. Ya. Iya. Kena nilon tuh ya. Gimana jadi? Mantap, Bos. MG. Karbon terbukti. Pak, karbon, Pak. Akhirnya, Bos. Kalau pakai serok aman juga. Yan, yang pancinganku yang. Hah? Pancinganku satu. Ya, ini, Bos, barangnya, Bos. Merah dia. Ya. Lihat, Bos. Size-nya, Bos. Nggak bisa tidur. Apa barangnya? Oh, terpuluh. Bos. Apa lagi? Tertanda lagi. Terpuluh. Angkat dulu barangnya. Wih. Mantap. Ya, kalau ini kan ada kode-kodenya. Apa itu? Terkulu. Nah, kasih angkat lagi. Tambah. Kok sudah tadi, Bos? Wah. Mantap sudah itu. Cicit, ah. Ini dia. Tunggu. Ya, terus. Ya, orang jauh. Ya, terkulu.
Kipas ini takut ini. Oh, babon. wah, wawon, Aduh, wawon lagi. orang jauh. Wih, Orang dekat sudah kah belum? orang dekat belum? Bogo-bogo. Wawon lagi bos. Mantap.